הא? הא? Who? בחוקותי, the first line. אם בחוקותי תלכו וגומר הנה אמרו רז"ל אין אם אלא לשון תחנון, די אלטער רבי הייבט אן די דריי ערשטע שאלות, די אלטער רבי גייט עס לפי סדר, ערשטנס די אלטער רבי פרעגט אויפן לשון אם, דערנאך אויף די לשון בחוקותי, דערנאך אויף די לשון תלכו. איז די ערשטע שאלה איז הנה אמרו רז"ל אין אם אלא לשון תחנונים, אם מיינט אז דער אייבערשטער בעט בקשה אז מען זאל גיין אם בחוקותי תלכו, שנאמר וואו איז די מקור אז דער אייבערשטער בעט אויף דעם אז אידן זאלן גיין בדרכיו, אידן זאלן מקיים זיין דעם אייבערשטנ'ס חוקים. דער ראי' פון דעם איז שנאמר לו עמי שומע לי ישראל בדרכי ילכו, דער אייבערשטער ווינטשט זיך לו עמי שומע לי אז דער עם, אז אידן זאלן זאלן צו אים פאלגן און מען זאל גיין אין זיינע וועגן ישראל בדרכי ילכו, זעט מען אז דער אייבערשטער בעט זיך אז אידן זאלן גיין בדרכי ילכו. די ראי' איז נישט אז אם בחוקותי תלכו אז דער לשון אם דא מיינט תחנון, די ראי' איז אויף דעם עצם ענין אז דער אייבערשטער איז מבקש איז מתחנן אז אידן זאלן גיין בדרכיו, בדרכי ילכו. צריך להבין ענין תחנונים האלו מהם, וואס איז די פשט אז דער אייבערשטער בעט זיך איז זיך מתחנן אז מען זאל גיין אין זיינע וועגן, וואס איז דער תחנונים? גם צריך להבין לשון בחוקותי, פריער ער פרעגט אלטער רבי לשון אויף לשון אם, דערנאך פרעגט ער וואס איז דער פשט לשון בחוקותי, אשר פירשו חז"ל הפסוק את חוקותי תשמרו חוקות שחקקתי לכם, איז חז"ל זענען מפרש חוקות מלשון חוקות שחקקתי, דער אייבערשטער האט איינגעקריצט די חוקות. דער אלטער רבי ברענגט, נעמט אן דעם דעם טייטש דא, דער טייטש וועט ער מבאר זיין אין די מאמר, וואס איז דער פשט בחוקותי איז מלשון חקיקה דער אייבערשטער האט איינגעקריצט די חוקים. גם להבין לשון תלכו הנאמר כאן, וואס איז דער פשט אז מען זאל גיין אין אייבערשטנ'ס חוקים, וואס איז לשון תלכו וואס שטייט דא? איז הנה ידוע, און פריער דער אלטער רבי מבאר וואס איז די פשט חקקתי, זאגט ער אזוי אז אין תורה איז פאראן תורה שבכתב יש ב' מיני כתיבה, כי בלוחות נאמר והמכתב מכתב אלקים חרות על הלוחות, אז פאראן וואס דער מכתב דער כתיבה איז אין אופן וואס איז איינגעקריצט חרות על הלוחות איינגעקריצט אין די לוחות, וואס איז די פשט איינגעקריצט שהכתב הוא מעצמן של הלוחות אז פון די לוחות אליין פון די פון די שטיינער אליין האט מען אויסגעקריצט דעם כתב. אשר נחקק מהם ובהם, מען האט אויסגעקריצט פון די לוחות אליין האט מען אויסגעקריצט די צורת האותיות, און די קומט אויס אז די אותיות זענען אויסגעקריצט פון דער אבן פון די לוחות אליין און דער און דער די אותיות זענען אין דער אבן, אין דער אבן גופא. ולא היו האותיות ענין ומהות בפני עצמן. בגשמיות איז דאך נישט וואס מען האט צוגעלייגט אותיות, מען האט צוגעשריבען אותיות, מען האט אין דער אבן אליין אויסגעקריצט אויסגעקריצט ווערטער, אויסגעקריצט אותיות, איז נישטא קיין זאך נישט נישטא קיין שום תוספת אויף דעם אבן, אויף דעם שטיין. פון דעם שטיין און אין דעם שטיין האט מען איינגעקריצט אותיות. דער אלטער רבי שפעטער מבאר זיין וואס איז דאס וואס איז דאס אין פנים אין דעם רוחניות ענין, אבער פריער אין דעם משל, דער אותיות זענען דא נישט קיין ענין ומהות, ס'איז נישטא קיין אותיות וואס מען האט צוגעלייגט אותיות אויפן אבן, נאר פון דעם אבן אליין האט מען האט מען מצייר געווען אותיות, ס'איז נישטא קיין זאך נישט וואס איז צוגעגעבן צו דעם שטיין, דא איז דא נאר דעם שטיין אליין, און אין אים, פון אים, פון אים אליין, פון דעם שטיין גופא האט מען געמאכט אותיות. אבל שאר תורה שבכתב, נישט די לוחות, דער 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 רעסט פון תורה שבכתב איז דיו כתובה על הקלף, דאס איז אינק געשריבען אויף א קלף, אשר האותיות הן מהות בפני עצמן, ולא מעצמות הקלף, אזוי איז די הלכה, אז אז מ'וועט שרייבען א ספר תורה, איינקריצן, מ'וועט חוקק זיין אותיות אין דעם קלף, איז דאס האט וועט עס נישט האבן קיין קדושת הספר, וועט עס נישט האבן קיין קדושת הקדושה פון א ספר תורה, ספר תורה איז דווקא דיו כתובה על הקלף, די אותיות דארפן זיין א באזונדערע זאך פון דער פארטשמענט, נאר בשעת די אותיות איז א באזונדערע זאך פון דער פארטשמענט יעמאלט איז דא קדושת הספר. דאס הייסט אז דער אז דער אז דער און די לוחות איז פונקט פארקערט, די אותיות דארפן זיין נישט קיין באזונדערע זאך פון די פון די פון די פון דער אבן, נאר אויסגעקריצט פון דער אבן גופא. איז דאס צוויי באמת צוויי מדריגות אין תורה. שאר תורה שבכתב דיו כתובה על הקלף, אשר האותיות הן מהות בפני עצמן ולא מעצמות הקלף הם, ונקרא תורה שבכתב כי התורה מלובשת בכתב, דער אלטער רבי טייטשט מיט דער לשון תורה שבכתב אז דער תורה איז מלובש אין דעם כתב. אזוי ווי מען זאגט, אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי צו זאגן דער אור התורה נישט נישט אזוי ווי די לוחות וואו ס'איז דא נאר איין זאך ס'איז נאר דא די אבנים, ביי תורה שבכתב איז פאראן צוויי זאכן, ס'איז פאראן דער כתב דער דיו און ס'איז פאראן דער קלף, און דער תורה שבכתב דער תורה געפינט זיך איז מלובש אין דעם כתב, דאס איז שוין דא צוויי באזונדערע עניינים, ס'איז פאראן דער אור התורה און ס'איז פאראן דער לבוש וואס איז מלבש דעם אור התורה. די אותיות ווערט אנגערופן דער לבוש, וואס דאס איז וואס אין זיי איז מלובש אור התורה, און אין די לוחות האט מען נישט אזא זאך, אין די לוחות איז נאר פאראן איין זאך, נאר דער גוף האבן, און דער אותיות איז א חלק פון דעם אבן. מיר וועלן באלד באלד זען, פריער וועלן מיר זען פשוט וואס דער אלטער רבי זאגט, און דאס איז צוויי בחינות וואס איז דא אין תורה גופא. איצטער גייט דער אלטער רבי ממשיך והנה תלת קשרין אינון, ס'איז פאראן דריי קשרים קודשא בריך הוא ואורייתא וישראל וישראל מתקשרין וכו', שטייט אין זוהר אז ס'פאראן דריי תורה אידן מיטן אייבערשטן, און די אלע דריי זענען פארבונדן, אידן פארבינדן זיך דורך תורה מיטן אייבערשטן, איז תורה בעצם דער זאך וואס דורך זיי פארבינדט זיך א איד מיטן אייבערשטן, איז אויב אין תורה איז פאראן די צוויי בחינות און מדריגות פון תורה שבכתב און לוחות, איז דאס דערפאר ווייל בכדי אז דער, וואס איז דער מכוון פון תורה? וואס תורה איז דער קשר וואס דורך דעם פארבינדט זיך א איד מיטן אייבערשטן. וויבאלד אז אין תורה איז פאראן די צוויי זאכן איז א ראיה אז אין דעם פארבונד פון א איד מיטן אייבערשטן איז דא דארף מען אנקומען צו די צוויי בחינות פון תורה שבכתב און אותיות החקוקים. איז דאס זאגט ער על כן בכל ניצוץ ונפש אלוקית מישראל איז ישנן גם כן ב' בחינות אלו אותיות החקוקים ואותיות הכתובים. איז פארדעם וואס מ'גייט ווייטער פשוט אפטייטשען בפשטות וואס דאס מיינט אז מ'זאגט אותיות החקוקים און אותיות הכתובים דער אלטער רבי מבאר דא אין דער המשך המאמר דער אלטער רבי איז דא מבאר מבאר דעם ענין אין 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 נפש האדם וואס דאס איז ער ברענגט א משל פון נפש האדם וואס איז דאס אותיות החקיקה און אותיות הכתיבה זאג אבער אבער באופן כללי אז מ'זאגט בדרך כלל מ'זאגט אותיות ווי מיר פארשטיין ווי דער רעגולער מושג פון אותיות איז ס'איז פאראן א תוכן ס'איז פאראן א רעיון שכלי און ס'איז פאראן די אותיות אין וועלכע מ'איז מלבש דעם איידיע דעם רעיון. איז דער רעיון נישט די זעלבע זאך פון די אותיות. אותיות זענען ווערטער, ווערטער זענען זענען ווערטער זענען נישט קיין נישט קיין איידיעס, ווערטער זענען ווערטער. ווערטער זענען כלים וואס דורך זיי קען מען קען מען ארויסברענגען קען מען קען מען ארויסגעבן א געוויסער א געוויסער רעיון א געוויסער איידיע. איז דאס באזונדער איז דער רעיון איז דער דער תוכן וואס מ'וויל ארויסברענגען איז מלובש אין די ווערטער. ס'נישטא ס'נישטא איין זאך, ס'איז דא א רעיון, ס'איז דא אן איידיע און דער און דער רעיון גיבט מען איבער און איז מלביש דורך ווערטער. וואס דערפאר אז אסאך מאל שטייט תבנא דליבאי לא כתבי אינשי, אסאך מאל ס'איז דא א געוויסער דערהער, א געוויסער א געוויסער א געוויסער כאפ, א געוויסער דערהער, וואס בשעת מ'ליינט עס אין די ווערטער קען מען נאר נעמען אמאל דעם טרוקענעם חשבון פון דעם ענין, און דעם דערהער פון דער ווארט האט מען נישט אין די ווערטער. ווייל די ווערטער נעמען נישט דעם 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 רעיון גופא, דעם איידיע אליין, דעם דערהער פון דעם ענין געפינט זיך נישט אלעמאל אין דער ווערטער. די ווערטער נעמען נאר א א דער חלק חיצוני פון דעם פון דעם תוכן. דער נקודה איז אז די ווערטער זענען א מהות בפני עצמה, פאראן ווערטער, און מען נוצט דאס ווערטער אויף וויפיל מען קען אז די ווערטער זאל קענען ארויסברענגען א געוויסער איידיע, א געוויסער תוכן. דאס איז אלץ אותיות הכתב, די אותיות זענען א מציאות א חפצא בפני עצמו פון ווערטער, און אין זיי איז מען מלביש א תוכן, אין זיי איז מען מלביש א געוויסער א געוויסער רעיון. אותיות החקוקים זענען אנדערע סארט אותיות, ס'איז אזעלכע אותיות וואס אין זיי זעט זיך, וואס אין זיי, דורך זיי ווערט נתגלה זייער קלאר דער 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 מושג אליין. ס'איז דער אלטער רבי וועט שפעטער מבאר זיין, ס'איז אזעלכע סארט אותיות, ס'איז נישט וואס ס'איז ווערטער וואס אין זיי איז מען מלביש א תוכן, אין זיי איז מען מלביש אן איידיע, נאר ס'איז אזעלכע ווערטער וואס דורך זיי ווערט נ, הערט זיך, הערט זיך, ווי זאגט, הערט זיך קלארערהייט, הערט זיך באשיינפערליך דעם, דעם, דעם איידיע אליין. נישט ווערטער וואס דורך זיי נעמט מען אן איידיע, וואס, אבער נאר ווערטער וואס אין זיי זעט, קען מען, קען מען הערן דעם, דעם, דעם תוכן שכלי, דעם רעיון. דער אלטער רבי וועט שפעטער אפטייטשן, אבער די נקודה וואס מען דארף וויסן איצטער איז, אז אותיות הכתיבה זענען די אותיות אבער זענען ווערטער, טרוקענע ווערטער, נישט קיין וואס האבן נישט קיין שייכות מצד עצמם צו דער תוכן וואס מען וויל ארויסברענגען, ס'איז ווערטער, נאר דורך די אותיות קען מען נוצן אויף ארויסברענגען א געוויסער רעיון, א געוויסער איידיע. מה שאין כן אותיות החקוקים זענען נישט באזונדערע אותיות וואס דורך זיי גיט מען ארויס א געוויסער רעיון, א געוויסער איידיע. די אותיות זענען פארבונדן מיטן רעיון אליין, מיטן איידיע אליין, מיטן כאפ אליין. דער שפעטער וועט מבאר זיין וואס פאר א אותיות איז דאס, דער אלטער רבי וועט ברענגען א דוגמא אין נפש האדם. כתיבה איז די ס'פאראן אין דער מיט די משל איז שווער צו זען אין כתיבה וואס איז די פשט אז די וואס איז דער משל אלטער רבי ברענגט אין כתיבה אז ס'פאראן דער דער דיו מיטן קלף דער פאראן דער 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 אותיות זענען פון דיו און די אותיות זענען געשריבן געווארן אויף א קלף. דער אות איז א דבר נוסף צו דעם קלף. ביי אותיות אויך ביי די לוחות איז די אותיות נישט קיין דבר נוסף אויף די אבן, די אותיות זענען אויסגעקריצט פון דעם שטיין אליין. מה שאין כן ביי די אותיות הכתובים פון א ספר תורה, תורה שבכתב, זענען די אותיות פון דיו, נישט נישט גענומען פון דער קלף גופא, די אותיות זענען זענען דיו וואס מען שרייבט עס אן אויפן קלף. איז ווי ווי דאס וואס וויל דער אלטער רבי ארויסברענגען דער משל? און דער דער אבן דאס סימבאליזירט דעם קלף מיט דער אבן דאס סימבאליזירט דער אור התורה, דער תוכן, דעם רעיון. דעם קדושת דעם אור התורה, און די אותיות דאס זענען דער לבוש דורך וואס מען נעמט דעם אור התורה, דורך וואס מען נעמט דעם קדושה פון תורה. איז און דא זעט מען א חילוק אין אותיות, אין ביי די לוחות זענען די אותיות א חלק פון דעם אבן אליין, ס'איז דורך די אותיות קען מען זען קען מען זען דעם גוף האבן, דורך די אותיות קען מען נעמען די קדושת התורה אליין ווי די קדושת התורה איז אן לבושים, מ'קען זען די קדושה אליין, נישט ווי די קדושה איז עפעס מלובש אין עפעס. דורך די אותיות קען מען נעמען דעם דעם שטיין גופא קען מען נעמען, מען קען נעמען דעם קדושת התורה ווי עס איז ווי עס איז העכער פון התלבשות אין אותיות. מה שאין כן אין אותיות הכתיבה איז דער קדושה וואס איז דא אין דעם קלף נעמט מען עס דורך א צווייטער זאך, דורך די דיו וואס איז א צווייטער זאך. און אמאל זאגט מען אין חסידות אז דער קלף איז ווייס, ווייס ווייזט אויף א ענין וואס איז וואס איז העכער פון ציור, א ענין פון פשיטות, א ענין פון רוחניות, און די אותיות די דיו האט אין זיך א קאליר, איז א זאך פון ציור, א זאך פון הגבלה, איז דער ציור פון די אותיות מעלים אויף דעם פשיטות פון דעם קלף. ס'איז די קלף האט אין זיך דער עיקר הקדושה געפינט זיך גאר אין דער קלף, און דער ציור האותיות איז א דרך ווי מיר קענען נעמען די קדושה וואס געפינט זיך אין דעם קלף. נאר מיר קענען נישט נעמען דעם קדושה אליין, מען נעמט די קדושה פון דעם קלף דורך די הגבלה פון די אותיות. און דער אויפטו פון די לוחות איז אז דורך די אותיות האט מען דעם עצם קדושה פון די לוחות, אן אן דעם וואס עס ווערט נצטמצם אין א לבוש. דאס דער אלטער רבי וועט מבאר זיין וואס זענען די צוויי אותיות אין נפש האדם, אבער דאס איז דער נקודה פון דער משל איז, צי דורך די אותיות האט מען דעם תוכן, צי דער תוכן קומט דא אראפ אין א דורך א צווייטער זאך, וואס יעמאלט האט מען נישט דעם גאנצער רייכקייט פון דעם רעיון אליין. דער רייכקייט ווערט נצטמצם דורך ווערטער, דורך טרוקענע ווערטער, וואס וואס צוליב דעם אמאל בשעת מען לערנט א זאך אין א ספר דערהערט מען נישט דעם דערהער פון דעם ענין, ווייל מען נעמט נאר דעם דער טרוקענער חשבון דורך די אותיות, און דער רייכקייט פון דער דערהער האט מען נישט דורך די אותיות, און אמאל דאס איז אותיות וואס די אותיות זענען א באזונדערע זאך פון דער תוכן, וואס דערפאר זענען זיי מעלים און מגביל דעם תוכן, דערנאך איז פאראן אמאל וואס דורך די אותיות קענסטו זען דעם עצם רעיון אליין, דעם עצם אידעע אליין. קען מען נעמען דעם דערהער און דער רייכקייט פון דער ענין. דער אלטער רבי וועט עס מבאר זיין אין נפש האדם וועט מען עס קלערער פארשטיין. זאגט אזוי, איז ביי איז וויבאלד אז אין תורה פאראן די צוויי מדריגות, אויב איז פאראן אין תורה צוויי מדריגות איז צוליב דעם ווייל בכדי פארבינדן א איד מיטן אייבערשטן דארף מען האבן די צוויי מדריגות. ס'איז א כלל, אלץ וואס די גאנצע ענין פון תורה, דער אלטער רבי זאגט תלת קשרין מתקשרין דא בדא, די גאנצע ענין פון תורה איז אויף צו פארבינדן א איד מיטן אייבערשטן, איז אלע בחינות וואס מיר זעען אין תורה איז נישט תורה האט די בחינות, איז ווייל בכדי צו פארבינדן א איד מיטן אייבערשטן, און א איד דארף אנקומען צו די בחינות, און א איד האט אין זיך די בחינות, דערפאר איז אין תורה פאראן די בחינות. איז דאס זאגט דער אלטער רבי, פון דעם וואס אין תורה איז פאראן די צוויי אופנים זעט מען אז ביי א אידן איז פאראן די צוויי ענינים פון אותיות החקוקים און אותיות הכתב. און דאס גייט ארויף די עיקר אריכות אין די מאמר איז אויף מבאר זיין די צוויי ענינים ווי דאס איז אין נפש האדם די נפש פון א אידן. דאס דאס איז דער עיקר אריכות. דאס זאגט ער אזוי. על כן בכל ניצוץ ונפש אלוקית מישראל ישנם גם כן ב' בחינות אלו, אותיות החקוקים ואותיות הכתובים. איז ער מקדים אזוי, הנה כתיב ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. דא רעדט ער לגבי די נשמות, די נשמות זענען אנגערופן מהלכים, אז די נשמה וועט צוקומען צו זיין א מהלך אין עבודת השם צווישן די עומדים וואס דאס גייט אויף די מלאכים. הנה העומדים הן המלאכים, ומהלכים הן נשמות הם נשמות כלליות ישראל. איז דאס זאגט אז אז אין דער פארבונד פון פון דער נשמה איז פאראן א חילוק פון דער פארבונד ווי די נשמה פארבינדט זיך מיטן אייבערשטן, צו דער פארבונד ווי א מלאך פארבינדט זיך מיטן אייבערשטן. א מלאך'ס פארבונד מיטן אייבערשטן איז אן אופן פון עומדים, אן אופן וואס ער שטייט אויף אן ארט, און ווי די נשמה פארבינדט זיך מיטן אייבערשטן איז דאס אן אופן פון מהלכים. איז ער מסביר, להבין זה למה נקראו המלאכים עומדים און די נשמות זענען מהלכים. הנה כתיב בדבר הוי' וכו' וברוח פיו כל צבאם. דהיינו שהמלאכים מקור מקום מקור חוצבן ובריאתן הוא מדיבורו של הקדוש ברוך הוא כביכול. הגם שאין לו דמות הגוף ולא נערך אליו קדושתו, אף על פי כן דיברה תורה כלשון בני אדם להיקרות התגלות אורו לבחינת נבראים בשם דיבור. וואס שטייט אין פסוק בדבר השם מרוח פיו כל צבאם אז די שורש פון צבאם פון מלאכים שטאמט פון רוח פיו פון דבר השם פון דיבור. וואס וויל וואס וויל מען ארויסברענגען אז מען זאגט וואס וויל די פסוק ארויסברענגען אז די פסוק זאגט אז די שורש און מקור פון די מלאכים איז פון די בחינת דיבור פון אלוקות פון דבר הוויה דער אלטער רבי מבאר והנה אותיות הדיבור הם על דרך משל גופים מחולקים ועומדים כל אחד לבדו אשר מדיבור זה לא יתהווה דיבור אחר לעולם. ועל כן המלאכים אשר עבודתם בבחינת אהבה כמו מחנה מיכאל או אשר עבודתם בבחינת יראה כמו מחנה גבריאל הם עומדים ברום אלה במדרגה אחת. דער אלטער רבי זאגט אזוי, וואס וואס איז דער ווארט פון אותיות הדיבור אז א מענטש רעדט? אז א מענטש רעדט איז יעדער ווארט וואס ער זאגט ארויס, ער זאגט, ווערטער זענען דברים מוגדרים, א', איך זאג א ווארט, אבא, ברוך, איך זאג א געוויסע ווארט, איך האב ארויסגעזאגט א געוויסע ווארט פון נפש, און דער ווארט האט אין זיך א, האט אין זיך א געוויסער, וואס פאר א ווארט האב איך געזאגט? איך האב געזאגט א ווארט ברוך, און דער ווארט איז א מסוימ'דיגע ווארט. וואס פאר א תוכן איז מלובש אין דער ווארט ברוך? א תוכן וואס איז מתאים, וואס קען זיך ארויסברענגען דורך דער ווארט ברוך. א תוכן וואס איז וואס איז וואס איז אן איידעלערע תוכן צו א העכערע תוכן פון דער ווארט ברוך, דאס קען זיך נישט ארויסגעבן דורך דער ווארט ברוך, ווייל דער ווארט איז א איז א איז א איז א מוגדר'דיגע זאך, איז אין דער מוגדר'דיגע זאך מלובש א תוכן בהתאם צו דער ווארט וואס איך האב ארויסגעזאגט, איז דער תוכן אלעמאל מוגבל און מוגדר לפי דער ווארט וואס איך האב געזאגט. און ס'קען נישט זיין דער ווארט, אז איך זאג ארויס א ווארט, קען נישט זיין מער תוכן אין דער ווארט, מער וויפיל דער ווארט קען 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 אנטהאלטן אין זיך. ס'איז א פשוט'ע זאך לכאורה וואס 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 דער אלטער רבי זאגט, אבער מ'וועט זען אין דער אין דער וואס דער אלטער רבי גייט אין א אנדערע סארט אותיות וועט מען זען אנדערש. אבער אין אותיות הדיבור איז דאס אז אין אותיות הדיבור איז לכאורה א דבר פשוט, אז א מענטש זאגט א ווארט איז דער ווארט האט אין זיך וואס וואס פאר א אותיות איך האב ארויסגעזאגט. וויפיל אותיות איך האב ארויסגעזאגט און וואס פאר א צירוף איך האב זיי אריינגעלייגט, דער א' פריער און דערנאכדעם דער ב' און דערנאכדעם דער א', איז דאס א ווארט אבא, אבא האט אין זיך א געוויסער מספר פון אותיות און א געוויסער צירוף, ס'איז א דבר מוגבל ומוגדר. א געוויסע צאל אותיות און א געוויסער צירוף, און אין זיי שטעל איך אריין א געוויסער תוכן, דארף דער תוכן אויכעט זיין א תוכן מוגדר וואס איז בהתאם צו די צו די צו די אותיות, און מער איז דארטן נישטא. איז אז מען זאגט אז דער מלאך ווערט נתהווה מבחינת דיבור מיינט עס אז דער אייבערשטער האט ארויסגעזאגט אותיות הדיבור מיינט אז ס'איז נתגלה געווארן אותיות כלים מוגדרים, א געוויסער כלי, א געוויסער כלי וואס, לאמיר זאגן א כלי וואס האט אנגערופן א מציאות פון חסד, ס'איז דא א מציאות פון חסד, און חסד איז א געוויסע מציאות מוגדרת. דער תנועה פון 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 ווי זאגט פון גוטסקייט, ס'איז א געוויסער ס'איז א געוויסער ענין מוגדר די ענין פון חסד, און אין זיי דורך אין דעם ציור מוגדר פון חסד איז דער אייבערשטער מלביש א אור אלוקי, איז דער אור אלוקי וואס ווערט מלובש אין דעם ציור איז א איז א אור וואס איז בהתאם צו דעם ציור אין וואס דער אור אלוקי ווערט נתלבש. אז מען זאגט אותיות למ וואס מיינט אותיות למעלה אז ס'איז פאראן א געוויסער מציאות א געוויסער ציור פון חסד אזוי ווי אותיות למטה זענען א מציאות פון ווערטער, א געוויסער צורה פון, א געוויסער צורה פון, פון, פון ווי א קול זאגט זיך ארויס, א געוויסער מציאות, א געוויסער צורה, איז על דרך זה למעלה איז פאראן כלים, וואס די כלים האבן א געוויסער ציור מוגדר וואס זיי זענען, זאגט מען חסד, צו גבורה, א געוויסער ציור, און אין דער ציור איז דער אייבערשטער מלביש א חיות אלוקי, וואס דער חיות אלוקי גיט, באלעבט דעם געוויסן כלי, דעם געוויסן ציור. איז דער אלטער רבי זאגט אז די מלאכים קריגן זייער חיות פון אותיות הדיבור פון אלוקות, זיי קריגן זייער חיות פון דעם, יעדער מלאך איז א מציאות מוגדרת וואס דער מלאך איז, דער מלאך מיכאל איז אהבה, און מלאך מלאך גבריאל איז גבורה, און זיי קריגן זייער חיות בהתאם מיט זייער ציור. ס'איז דער אייבערשטער האט באשאפן א געוויסער מציאות, א מציאות מוגדרת, א מציאות פון אהבה, וואס דער מציאות שטאמט פון געוויסע אותיות וואס דער אייבערשטער האט ארויסגעזאגט, אותיות מוגדרות וואס דער אייבערשטער האט ארויסגעזאגט. אותיות פון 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 וואס שטאמען פון די פון פון די כלים שלמעלה, געוויסע אותיות מוגדרות ווערט ארויסגעזאגט, און פון די אותיות האט זיך באשאפן א נברא וואס האט אין זיך א א באשטימטע הגדרה וואס דער נברא איז, און אין דעם נברא איז מלובש א חיות אלוקי, דער נברא לפי זיין ציור קען זיך פארבינדן מיטן אייבערשטן. אז דיין ציור, דער ציור מלאך מיכאל איז חסד, א מציאות מוגדרת פון חסד, פארבינדט זיך, ווי פארבינדט זיך חסד מיטן אייבערשטן, איז ווי חסד פארבינדט זיך מיט א זאך, בהתאם מיטן ציור פון חסד. איז ער פארבינדט, איז דער חסד פארבינדט זיך מיט א זאך, איז חסד זעט אין יעדער זאך דער גוטסקייט פון יענער זאך, און מלאך מיכאל וואס ער איז דער כאראקטער פון חסד, איז ווי נעמט ער אלוקות, ווי אלוקות קומט אן אין א ציור פון חסד. איז דאס איז ווי מלאך מיכאל נעמט אלוקות. וואו איז דער אנהייב פון דעם ענין, ווייל מלאך מיכאל שאפט זיך פון דעם וואס דער אייבערשטער איז זיך מתלבש אין דעם ענין פון אהבה, אין דעם ענין פון חסד, פון דעם איז געווארן מלאך מיכאל. איז דער נקודה וואס דער אלטער רבי וויל ארויסברענגען פון מלאכים איז ס'פאראן וואס דער אייבערשטער איז מחיה נבראים בדרך דיבור, דרך דיבור מיינט אז פאראן א סעט, א געוויסער סעט פון ווערטער, א געוויסער סעט פון אותיות, א געוויסע הגדרה פון מציאות, פון מציאות'ן, חסד, גבורה, א געוויסע הגדרה פון מציאות'ן, און דער אייבערשטער איז זיך מתאים לפי דער מציאות. אזוי ווי ביי א מענטש בשעת א מענטש רעדט, א מענטש קען זיך נישט, בשעת א מענטש רעדט איז ער מוגבל. מען דארף האבן ווערטער צו בכדי צו רעדן, א מענטש קען נישט, מען וויל ארויסברענגען א געפיל, מען קען נישט ארויסברענגען א געפיל אין ווערטער, מען קען נישט עפעס ארויסברענגען א געפיל, אין א ניגון קען מען זיך אזוי מתפשט זיין, אבער אין ווערטער דארף ער אויסקלייבן פאסענדע ווערטער, און אין די ווערטער קען דארף ער פרואווען מלבש זיין זיין געפיל. א מענטש וואס האט נישט קיין אוצר מילים, האט נישט אסאך ווערטער ביי זיך, האט נישט קיין חוש אין ווערטער, וועט ער האבן א שווערע צייט ארויסברענגען זיין געפיל, ווייל אין דיבור איז איז ס'דא ווערטער און אין די ווערטער דארפסטו מלבש זיין דער רעיון דער תוכן וואס דו ווילסט ארויסברענגען. קענסט נישט גלאט ארויסברענגען דעם געפיל, דער געפיל דארף אנקומען בהתאם מיט געוויסע ווערטער און די ווערטער זענען ווערטער מוגבלים. ווערטער זענען א סעט פון מציאות וואס איז וואס איז וואס איז מוגדר דאס דאס איז נישט וואס איז נישט אפהענגיג דער ס'איז דא א מציאות פון ווערטער ס'איז דא א סיסטעם פון ווערטער א סיסטעם פון אותיות און דו דארפסט נוצן וויפיל דו קענסט מלבש זיין דיין א תוכן א געוויסער תוכן נפשי אין די ווערטער. אבער דו ביסט מוגבל, ווייל די ווערטער זענען שוין אויסגעשטעלטע צירופים פון ווערטער און דו דארפסט זיי נוצן כדי צו ארויסברענגען דיינע געפילן. איז על דרך זה למעלה איז פאראן וואס דער אייבישטער איז זיך מגביל כביכול צו א געוויסער סיסטעם פון ציור, א געוויסער סיסטעם פון כלים, און דורך דער סיסטעם, דורך די מציאות'ן, איז ער מלביש, איז ער איז ער מלביש און ער איז זיך מתגלה לפי ערך דער ציור. און דאס איז מלאכים. דערפאר זאגט דער אלטער רבי די מלאכים זענען בבחינת עומדים. דער מלאך, דער מלאך האט אין זיך נאר בהתאם וויפיל זיין מציאות פארמאגט. ער איז א מציאות מוגדרת, אהבה צו גבורה, און וויפיל, וואס נעמט אהבה? אהבה נעמט אויף וויפיל אהבה קען נעמען, וויפיל חיות אלוקי אהבה קען נעמען, דער דרגה פון אלקות וואס איז העכער פון אהבה, וואס איז העכער פון דעם ציור פון דעם מלאך, צו דעם האט דער מלאך קיין שייכות נישט, קען ער נישט דערגרייכן אהינצו, ער איז נאר וואס ער איז, אזוי ווי פון א ווארט ברוך וואס קיינמאל נישט צוקומען צו מער וויפיל די ווארט ברוך פארהאלט אין זיך, ווייל עס איז א מוגדר'דיגע ווארט, ברוך מיינט בענטשן, מער קען עס נישט האבן. פארוואס קען עס נישט האבן מער? ווייל ב' ר' ו' כ' זענען זענען א באשטימטע צאל פון אותיות א דבר מוגדר, און איז אין זיי נאר פאראן אויף וויפיל זיי קענען פארהאנדלען. ס'איז א פשוט'ער, דער רעיון איז אז אין א גוף מוגבל קען נישט זיין א ענין וואס איז העכער פון דער פון דער זאך, קענסט נישט אריינלייגן אין א כלי מער וויפיל דער כלי קען פארהאנדלען. איז דער אלטער רבי, דער קנעטש וואס דער אלטער רבי וויל ארויסברענגען איז אז אותיות הדיבור זענען שוין כביכול א אויסגעשטעלטע מציאות, און ס'איז פאראן וואס דער אייבערשטער איז מהווה דורך דיבור מיינט וואס ער איז זיך מתאים לויט א געוויסע מציאות וואס איז מחוצה לו כביכול. און די מלאכים קריגן זייער חיות פון דעם ענין, דערפאר ווערן זיי אנגערופן עומדים. דאס זאגט ער, היינו שהמלאכים מקום מקור חוצבם בבריאתן הוא מדיבורו של הקדוש ברוך הוא כביכול, הגם שאין לו דמות הגוף ולא נערך לקדושתו, אף על כן דיבר תורה בלשון בני אדם להיקרא התגלות אורו לבחינת נבראים בשם דיבור. דאס דער אייבערשטער איז זיך מתגלה צו א נברא ווערט אנגערופן דיבור, וואס הייסט דער אייבערשטער איז זיך מתגלה צו א נברא? דער נברא איז א דבר מוגדר, מען האט באשאפן א געוויסער זאך, און אין דער זאך איז מען מלבש אלוקות לפי אופן וויפיל דער זאך קען פארנעמען, דאס ווערט אנגערופן דיבור. וואס א מענטש איז זיך מצמצם התוך הנפשי צו א מציאות שמחוצה לו, דאס ווערט אנגערופן דיבור. א מענטש איז מצמצם, ער איז מלבש זיינער א געפיל אין א מציאות וואס איז אויסער אים. וויבאלד ס'איז א מציאות וואס איז אויסער אים, איז ער איז ער איז ער באשרענקט, ער איז מוגבל, ער דארף צופאסן זיך צו דער מציאות וואס איז אויסער אים, דאס ווערט אנגערופן דיבור. והנה אותיות הדיבור בדרך משל גופים מחולקים, די ווערטער אליין זענען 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 אויסגעטיילט, זענען ווי זאגט דער אלטער רבי, זענען דיוויידעד גופים, זענען אויסגעטיילטע אויסגעטיילטע זאכן, באשטימטע זאכן, גופים מחולקים, ועומדים כל אחד לבדו, אשר מדיבור זה לא יתהווה דיבור אחר לעולם. ועל כן המלאכים אשר עבודתם בבחינת אהבה, כמו מחנה מיכאלי אשר עבודתם בבחינת יראה כמו מחנה גבריאל, הם עומדים ברום עולם מדרגה אחת, והאהבה והיראה אשר ניתנו להם מששת ימי בראשית לא ישנו את תפקידם להיות הולך וגדל מיום ליום. כמאמר הכתוב שרפים עומדים במדרגה אחת, לשון שרפים עומדים, זיי שטייען אלעמאל אין דעם זעלבן וואו זיי זיינען אזוי זיינען זיי. אה, דאס איז אלץ מלאכים. אבל נשמות ישראל, עליהם אמרו ישראל עלו במחשבה, אידן איז א באזונדער איז אן אנדערע זאך, אשר אמרו ישראל עלו במחשבה תחילה, אשר מקור חוצבן מאותיות המחשבה נקרא מחשבה עילאה. דער אלטער רבי זאגט ס'איז א העכערע מדריגה מחשבה, אשר הם כמעיין הנובע תמיד. אותיות המחשבה זענען אזעלכע אותיות וואס אין די אותיות קען מען קיינמאל נישט מגביל זיין וויפיל וויפיל תוכן קען זיין מלובש אין די אותיות. די אותיות המחשבה קענען פארנעמען א תוכן אן א שיעור. באלד אפטייטש, אשר הם כמעיין הנובע תמיד. אין אותיות המחשבה, אין די זעלבע ווערטער פון מחשבה, קען מען, איז נישטא קיין גבול וויפיל שפע נפשי מען קען אין זיי, קען דורך זיי נתגלה ווערן. ס'איז נישט אזוי ווי די ווארט ברוך איז א באשטימטע ווארט וואס מער פון דער תוכן וואס מ'לייגט אריין קען מען נישט האבן. אז א מענטש טראכט די די אותיות וואס א מענטש אין אותיות המחשבה קען דורך זיי נתגלה ווערן תוכן נפשי אן א ברעג, כמעיין הנובע תמיד. כמאמר רז"ל מבין דבר מתוך דבר. אלטער רבי זאגט עס איז אינטערעסאנט אזוי זאגט מען דאס אויף אויף פארשטאנד, אלטער רבי זאגט מבין דבר מתוך דבר אז פון אז אין דער דבר האסטו נישט נאר דעם דבר אליין. בדרך כלל טייטשן מבין דבר מתוך דבר הייסט, וואס הייסט א נבון, ווי משה רבינו האט געזאגט א נבון, אז פון איין פון דער פארשטאנד ער פארשטייט איין זאך איז אלעמאל וואקסט און ער גייט צו א צווייטן פארשטאנד. איז דער אלטער רבי זאגט דער דער פארוואס ברענגט דער דבר דער א געוויסער השכלה פארוואס ברענגט עס צו א ווייטערע השכלה? ווייל אין דער השכלה איז נישט נאר דא א תוכן בהתאם מיט דער השכלה, אין דער השכלה האסטו אסאך מער וויפיל דער זאך אליין פארלאנגט, באלד אפטייטשן. אין דעם ענין, אין דעם שכל האסטו אסאך מער וויפיל דער שכל אליין. קענסטו אלעמאל גיין ווייל פון דעם דבר קומסטו צו נאך א דבר און צו נאך א דבר, ס'איז מעיין הנובע תמיד. קענסט אלעמאל דערגרייכן העכער און העכער. ומיד בנפול דבר אחד במחשבה הקשורה במקור השכל, אזי יתהלך ברחבה להיות מתרחב ומתפשט יותר ויותר. בשעת ס'פאלט אריין אין מחשבה וואס די מחשבה הקשורה במקור השכל, אזי יתהלך ברחבה להיות מתרחב ומתפשט יותר ויותר. בעצם די אלטער רבי זאגט דא צוויי זאכן, ווען מ'זאגט אין אותיות המחשבה. אבער איין ווארט די אלטער רבי זאגט איז אותיות המחשבה זענען, ווי די אלטער רבי זאגט דא, זענען קשורות, הקשורה במקור השכל. איז דער חילוק פון אותיות המחשבה מיט אותיות הדיבור איז, אותיות הדיבור זענען ווערטער, דאס זענען אותיות. ס'איז דא א מציאות פון ווערטער, וואס אין זיי בין איך מלבש א תוכן. אותיות המחשבה זענען נישט ווערטער, אותיות המחשבה איז וואס דער רעיון שכלי, דער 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 כח השכל וואס וואס געפינט זיך אין דער מענטשן, א מענטש פארשטייט, פון וואנעט קומט פארשטאנדן צום מענטש, א מענטש פארשטייט, און א מענטש איז ער איז ממציא רעיונות, ווייל ס'איז דא עפעס א כח נפשי וואס פון דער כח נפשי, דער נפש האט אין זיך א כח וואס פון מצד דעם קען ער פארשטיין זאכן, און ער קען מחדש זיין, ער קען אויפטראכטן, ער קען טראכטן נייע השכלות, ס'איז דא עפעס א כח נפשי. און א חלק פון דער כח נפשי איז אז זיינע סברות זאלן קענען געהערט ווערן צו מענטשן. די אותיות המחשבה איז נישט, ס'איז נישטא קיין סיסטעם פון אותיות וואס דער נפש באנוצט זיך מיט זיי, נישט נישט וואס א מענטש באנוצט זיך מיט זיי אויף צו אויף צו מלבש זיין זיינע אייגענע געדאנקען. דאס איז דער געדאנק אליין, דער געדאנק אליין ברענגט מיט זיך אותיות. דער געדאנק אליין שאפט זיך אותיות, אן אנדערע סארט אותיות. די אותיות המחשבה איז עס נישט ווערטער וואס א מענטש האט, אותיות המחשבה איז דאס וואס דער שכל, דער רעיון אליין הערט זיך. דער רעיון אליין האט אין זיך בכח צו, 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 ווי זאגט, צו, צו, ס'איז פאראן דער, פאראן דער כח השכל אליין, בכדי אז דער כח השכל זאל זיך, זאל, זאל זיך הערן, זאל, זאל קענען געפילט ווערן צו א מענטשן, איז דער כח השכל האט אין זיך דער כח הגילוי וואס איז פון דעם כח השכל. ס'איז אן אנדערע סארט אותיות. דער מושג פון אותיות בכלל איז אויף צו קענען ארויסברענגען א ענין. ס'איז פאראן דער ענין, און ס'איז פאראן מ'זאל קענען ארויסברענגען דעם ענין. איז אותיות הדיבור איז אז ס'איז פאראן א מציאות פון אותיות וואס זיי האבן א סגולה אין זיך אז דורך זיי קען מען ארויסברענגען א ענין צו א צווייטן. אותיות המחשבה איז אז דער כוחות נפשיים וואס א מענטש האט, דער נפש אליין האט אין זיך, דער כח נפשי פון דער נפש אליין האט אז זיינע אז זיינע אייגענע געפילן זאל קענען זאלן קענען נרגש ווערן, זאלן קענען געפילט ווערן, זאלן קענען קלאר ווערן צו דער מענטשן. אז דער אז דער אז דער רעיון וואס א מענטש האט זאל זיין קלאר. נישט אז דער רעיון זאל קענען זיך איבערגעבן צו א צווייטן, אז דער רעיון אליין זאל קענען זיין זאל קענען זיין קלאר און קענען געהערט ווערן צו מענטשן אליין. ס'איז א אנדערע סארט אותיות. בשעת מען טראכט קען בשעת א מענטש טראכט פילט ער עס נישט וואס ער וואס דער קאפ דער קאפ ס'פליסט זיך פון זיך אליין אותיות. איז א מענטש ליגט אין אין הערן דעם דעם ענין וואס ער האט, אין פילן דעם געפיל וואס ער האט אין זיך. בשעת איינע פון די וועגן אז דער געפיל זאל געהערט ווערן, פליסט זיך דארטן אותיות. א מענטש פילט, יעדער מענטש, וואס א מענטש פילט עפעס, א מענטש האט א געוויסער צער, צו א געוויסער שמחה, איז יעדער געפיל וואס א מענטש האט, איז פארבונדען מיט אותיות. אבער לפועל בשעת א מענטש פילט עפעס, ער ווערט צופרידן, איז דער צופרידנקייט פילט זיך נישט ביי אים אין ווערטער, ער פילט א געוויסער געפיל פון צופרידנקייט. און דאס וואס ער פילט עס אלס א מוגדר'דיג א ממשות'דיגע געפיל פון צופרידנקייט, איז ווייל דאס גייט דורך א שלב פון אותיות המחשבה, עס גייט דורך א שלב פון אותיות. דער געפיל פון צופרידנקייט אליין קען א מענטש נישט פילן, ווייל דער נפש אליין ווי עס איז אין זיך איז העכער פון געפילט ווערן, ס'איז העכער פון, ס'איז העכער פון, פון אז דאס זאל, אז דאס זאל נרגש ווערן, ס'איז צו רוחניות'דיג אז מ'זאל דאס בכלל קענען פילן. פארשטייט וואס איך זאג? די אותיות וואס זענען אין אותיות המחשבה איז אז דער רגשי הנפש אליין זאל דער מענטש זאל קענען פילן זיינע אייגענע געפילן, זאל ער זאל קענען געפילן דער געפיל פון צופרידנקייט, אז דאס איז דער תפקיד פון די אותיות. אותיות וואס זענען בכדי צו פילן דעם געפיל גופא. איז דערפאר שפירט זיך נישט ווערטער אין דעם געפיל, און דערפאר אויכעט פליסט זיך ווערטער, ס'איז נישט וואס איך נוץ די ווערטער אויף צו, איך פיל דעם געפיל, און דער געפיל ברענגט מיט זיך אויכעט ווערטער, עס טראכט זיך דעם ענין, ס'איז אן אנדערע סארט, אן אנדערע סארט, אן אנדערע סארט, אן אנדערע סארט אותיות. וואס איז נוגע, וואס איז נוגע וואס דער אלטער רבי וויל ארויסברענגען איז, איז אז דער נפש אליין, די געפילן פון נפש זענען נישט, זענען, זענען נישט אזוי מוגדר, א ענין נפשי איז מער א, איז א, איז א איידעלערע זאך ווי טרוקענע אותיות, ווי א טרוקענע חשבון. א מענטש זאגט ארויס א געפיל, ער זאגט, א מענטש איז געגאנגען, ער האט געהאט א געוויסע עקספיריענס און ער איז געווען ממש מורא'דיג צופרידן. בשעת א מענטש ברענגט ארויס אין ווערטער זיינע צופרידנקייט דארף ער זאגן דאס אין אין ממשות'דיגע טערמין, אין ממשות'דיגע טערמס, איך האב געטאנצט פון שמחה. דער געפיל אליין פון דער צופרידנקייט וואס ער האט געהאט, דער געפיל פון דער צופרידנקייט, דאס קען ער נישט ארויסגעבן אין די ווערטער. ער קען זאגן פארשידענע זאכן וועגן זיין עקספיריענס, פארשידענע תיאורים וועגן זיין געפיל, אבער דער געפיל פון צופרידנקייט אליין קען ער נישט ארויסגעבן אין די ווערטער, ווייל די ווערטער זענען צו ממשות'דיג אויף צו קענען אנטהאלטן אין זיך א ענין נפשי, א געפיל פון נפש, וואס איז אסאך מער רוחניות'דיג. אין מחשבה אבער, דורך די אותיות המחשבה קען א מענטש שפירן דעם געפיל גופא, דעם געפיל אליין, דעם הרגש הנפש אליין. פארוואס איז דאס? ווייל די אותיות המחשבה זענען נישט באזונ, ס'איז נישט נישט קיין באזונדערע סיסטעם פון ווערטער וואס אין זיי איז זיך מתלבש דער נפש. אויב ס'איז א באזונדערע סיסטעם פון ווערטער, איז דאס א מוגדר'דיגע זאך, און דער נפש איז א איז א איז א איז איז נישט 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 אזא קאנקרעטישע מוגדר'דיגע זאך. ס'איז א געפיל. ס'איז א געפיל וואס א געפיל איז נישט נישט קיין מוגדר'דיגע עפעס מציאות'דיגע ממשות'דיגע זאך. דאס איז אותיות המחשבה וואס דורך זיי קען א מענטש שפירען א געפיל, איז ווייל אותיות המחשבה זענען זענען באמת א חלק פון דער געפיל גופא, זייער ענין איז אז דער געפיל אליין זאל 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 נתגלה ווערן צום מענטשן, דער געפיל אליין זאל מען קענען שפירן, מען זאל קענען שפירן דעם געפיל דעם דעם רגש נפשי אליין. איז דערפאר זאגט אלטער רבי וויבאלד די אותיות המחשבה זענען כלים וואס דורך זיי הערט זיך דעם געפיל אליין, נישט ס'ווערטער וואס אין זיי איז מען מלבש דעם געפיל, ס'ווערטער וואס דורך זיי קען מען פילן דעם רגש נפשי, דעם געפיל פון נפש אליין, דערפאר איז אין די ווערטער האסטו אסאך האסטו נישט קיין דבר מוגדר אין די ווערטער. האסטו א, דו האסט א נפש'דיגע געפיל, א נפש'דיגע געפיל איז נישט קיין מוגבל'דיגע זאך. דו האסט שוין, דו האסט שוין א מבוא צו אריינגיין אין דעם נפש אליין דורך די אותיות המחשבה, איז אין דעם שוין נישטא קיין הגבלה. ווייל דער תוכן וואס ווערט ארויסגעדריקט דורך די אותיות איז א תוכן נפשי, ריינער נפש, און ריינער נפש איז א געפיל וואס איז נישט, איז נישט מוגדר'דיג. דערפאר האסט, קענסטו נישט, קענסטו נישט באשטימען וויפיל איך האב דא, האסט דא א געפיל פון נפש. וואס איז וואס איז וואס איז העכער פון וואס איז העכער פון פון א ממשות'דיגע ממשות'דיגע מציאות'דיגע געפיל, און און בשעת דו האסט ישות המחשבה ביסטו שוין פארבונדען מיטן נפש אליין, מיטן מקור השכל, דערפאר קענסטו פון דעם דערגיין אסאך טיפער און טיפער. זעט דעם חילוק צווישן צו ס'. הערט דעם ענין וואס וואס. אקעי. זאגט אז ופעלט אבער אחד מחשבה הקשורה במקור השכל אז יתהלך בהרחבה להיות מתרחב ומתפשט יותר ויותר. דאס דאס באמת קען מען הערן, דאס קען מען הערן בשעת א מענטש טראכט, מיר זענען נישט מורגל צו דעם אז טראכטן איז דער פשט, טראכטן איז באמת א געפיל, אפילו אין שכל, טראכטן איז פארשטאנד, שווער, אז מען טראכט, מען זוכט בעסער פארשטיין דעם ענין, מען זוכט פארשטיין, מען זוכט פילן דעם דעם סברא, פילן דעם רעיון, על דרך זה ביי א געפיל, מען זוכט, א מענטש פילט זיינע געפילן, דאס וואס ער פילט זיינע געפילן, דאס הייסט, זיינע געפילן זענען ביי אים, ער ווייסט וואס ער פילט, ער איז קאנטשעס אין וואס ער פילט, דאס וואס ער איז קאנטשעס אין וואס ער פילט, דאס איז פון אותיות המחשבה, ווייל דער געפיל האט אין זיך, ער קען דאס אנטאפן, ער פילט עס, צו ער פארשטייט א געוויסער רעיון, קען ער דאס אנטאפן דעם רעיון, איז דאס אויכעט א געוויסער הגדרה, א געוויסער הלבשה, אבער עס איז נישט בדומה צו דער הלבשה פון דיבור, אין דער הלבשה פון דיבור האט מען א האט מען א ממשות'דיגע סיסטעם פון שכל, א ממשות'דיגע, א טרוקענע חשבון, אבער דער געפיל פון א מושג, דער פארשטאנד פון א מושג האט מען נישט, מה שאין כן דורך אותיות המחשבה האט מען דורך דעם דעם געפיל פון דעם ענין, דעם רגש נפשי פון דעם ענין. איז דערפאר זאגט אלטער רבי אין אותיות המחשבה איז דא א תוכן וואס איז נישט קיין מוגדר'דיג תוכן, א תוכן, א ענין פון פון נפשיות האט מען דא, א ענין פון א געפיל, פון איידעלע פון א איידעלע רייכע געפילן, וואס קען זיך נישט אזוי ארויסגעבן מיט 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 גראבע הגדרות, מיט גראבע מיט גראבע ווערטער, מיט אין גראבע מציאות'ן. ווי זאג איך, איך האב געטאנצט. טאנץ איז א מעשה, דאס ברענגט נישט ארויס דעם געפיל וואס דו האסט געהאט אין דעם טאנצן. אלע ווערטער, אלע מציאות'ן וועט נישט ארויסברענגען א געפיל, א איידעלע געפיל, ווייל לגבי לגבי טרוקענע פאקטן זענען די רגשי הנפש אסאך איידעלער און אסאך רייכער, אסאך ברייטער, ס'איז אסאך גרעסער. דאס איז דאס איז דאס איז אסאך מער אסאך מער מופשט ווי די מציאות'ן וואס איך ברענג ארויס. און אותיות המחשבה דא האב איך אזעלכע איידעלע מציאות'ן וואס דורך דעם קען איך קען איך פילן דעם רגש הנפש אליין. איז על דרך זה זאגט דער רבי אין אלוקות. נישט אלץ איז מוגבל ביי א מענטש, מ'זאגט לפי ערך, אבער פארוואס קען נישט א מענטש ארויסברענגען א געפיל וואס ער האט געהאט? א מענטש איז געווען צופרידן, ער וועט קענען זאגן אסאך זאכן, זאכן וואס ער האט געטון בשעת ער איז געווען צופרידן, און די אלע זאכן, פארוואס ברענגט זיי נישט די צופרידנקייט אליין? איך האב געטאנצט, איך האב געהאפקעט, פארוואס ברענגט עס נישט ארויס? דאס איז אלץ מעשים, טרוקענע מעשים. דער נפש איז נישט, איז נישט, איז נישט קיין, נישט קיין פיקשער, מ'קען נישט מאכן א פיקשער פון די נפש, ס'איז א געפיל, ס'איז א רייכע געפיל, פארוואס קענסטו נישט מאכן קיין פיקשער פון דעם? ווייל ס'איז נישט. דו זאגסט דער ווארט נישט, דאס איז נישט פונקט, נישט פונקט, דאס איז נישט פונקט, דאס איז שוין א טרוקען, נאכאמאל א טרוקענע מציאות, א צווייטע טרוקענע, דאס איז מער, דאס איז א רייכער געפיל, דאס איז א נפשיות'דיגע געפיל, דאס איז נישט קיין מציאות מוגדרת מען קען דאס אנטאפן מיט די הענט, איז לפי לפי ערך די מציאות פון דיבור, לפי ערך מציאות איז דאס א ענין, דאס איז א ענין פון פשיטות, א ענין פון בלי גבול, א ענין פון נפשיות. איז על דרך זה אין אלוקות פאראן דאס וואס דער אייבערשטער אליין איז אין סוף, דער אייבערשטער אליין איז פשיטות, אזוי ווי דער נפש אליין איז אין א געוויסער זין פשיטות'דיג לגבי מציאות פון דיבור, לגבי תיאורים וואס א מענטש זאגט ארויס, לגבי מעשים וואס א מענטש זאגט ארויס איז דער נפש מער איידעלער פון דעם, אסאך מער רייכער פאר דעם, און די רייכקייט פון נפש וועט ער נישט קיינמאל נישט קענען ארויסברענגען אין מוגדר'דיגע מונחים, מוגדר'דיגע מונחים וועלן אלעמאל ארויסברענגען א טרוקענע מציאות, אבער א רייכער געפיל פון נפש וואס איז מער איידעלער, מער רוחניות'דיגער וועט מען קיינמאל נישט קענען ארויסברענגען מיט א טרוקענע פאקט. איז על דרך זה זאגט אלטער רבי אין אלוקות איז פאראן דאס אז דער אייבערשטער איז אין סוף, דער אייבערשטער איז בלי גבול, איז פאראן אותיות הדיבור און ס'איז פאראן אותיות המחשבה, אין אותיות הדיבור וויבאלד אז מ'רעדט אז דער אייבערשטער ווערט נתגלה צו א מציאות פון א נברא, און די מציאות פון א נברא איז א באשטימטער מציאות, איז דען קען דער נברא נישט דערהערן דער בלי גבול פון אלוקות, נעמט ער נאר א ענין חיצוני, עפעס א זאך וויפיל בעצם מיט זיינע, אזוי ווי א מענטש זאגט ארויס זיינע געפילן אין טרוקענע פאקטן, איך האב געטאנצט, איך טאנץ איז זעלבער מוגדר, א מענטש קען מצייר זיין, מען קען מאכן א פיקטשער פון א מענטש טאנצט, אבער די געפיל פון טאנצן וועט מען קיינמאל נישט קענען מדפיס זיין אין א מציאות, ווייל ס'איז העכער פון ארויסברענגען אין טרוקענע אין טרוקענע פאקטן, נישט אלץ ברענגט זיך ארויס אין טרוקענע אין טרוקענע פאקטן, אין טרוקענע אין טרוקענע אין לפי ערך לפי ערך דער נפש איז דאס טרוקענע טרוקענע ציורים טרוקענע תיאורים, איז על דרך זה אין אלוקות, חסד איז זייער א מלאך מיכאל איז זייער א הויכע זאך, אבער ס'איז נישט בערך צו די פשיטות פון אייבערשטן, וויפיל האט מלאך מיכאל בהתאם מיט זיין ציור, מה שאין כן די נשמה, די נשמה איז נישט קיין מוגדר'דיגע זאך. די נשמה איז אויכעט א מציאות, אויכעט אותיות המחשבה, אבער עס איז נישט קיין מוגדר'דיגע זאך, ס'איז אזעלכע אותיות וואס זענען בטלים וואס דער גאנצער ענין פון דער פון דער אותיות פון דער מציאות איז אויף צו שפירן דעם איידלקייט פון דעם נפש, אויף צו שפירן דער רוחניות הנפש, אויף צו שפירן וואס איז העכער פון פון צו ווערן מוגדר, דאס איז דער מכוון פון די אותיות, אויף צו הערן וואס איז העכער פון פון נתפס ווערן אין אין מציאות. הערן די רייכקייט פון נפש, על דרך זה די נשמה, די גאנצע נקודה פון די נשמה איז אויף צו הערן דער פשיטות פון אלוקות, דער אין סוף פון אלוקות. דערפאר זאגט אלטער רבי די נשמה קיינמאל נישט קיין מוגדר'דיגע זאך, די נשמה איז א מהלך. קענסט נישט זאגן אט אט דאס איז דער נשמה, אט דאס איז זיין התקשרות מיט'ן אייבערשטן. די נשמה איז אותיות המחשבה, די נשמה אלעמאל קריכט צו דערגיין העכער פון הגדרה, העכער פון ציור, דאס איז דער, דער גאנצער מהות הנשמה איז א מהלך. די נשמה איז נישט וואס ער זוכט מגדיר זיין זיין פערזענליכן געפיל ווי ער נעמט אלוקות. דער נשמה איז אלעמאל זוכן דערהערן דער פשיטות און דער העדר ההגדרה פון אלוקות. דאס איז דער גאנצער מהות פון א נשמה. בדוגמת אותיות המחשבה, א מענטש אין מחשבה זוכט נישט עפעס א שענער ספיטש אין זיין מחשבה, א שענער ספיטש ער זאל קענען ארויסברענגען זיין געפילן אין א סיסטעמאטיק וועג. אין רעדן זוכט מען אז מען זאל ארויסברענגען דעם געפיל אין א מסודר'דיגע אופן, אין א קלארע אופן. אין מחשבה, א מענטש זוכט נישט, למשל, א מענטש טראכט בכדי צו רעדן, אבער א מענטש טראכט פאר זיך, טראכטן פאר זיך, דאס הייסט, אליין איבערשפירן די אייגענע געפילן, איז א מענטש זוכט נישט עפעס מסדר זיין זיין געפילן זאל זיין עפעס א אנהייב מיט א סוף, עס זאל זיין עפעס אזוי מסודר. ער זוכט פילן זיך, ער זוכט פילן דעם נפש, מען זאל הערן דער געפיל זיינער, דער געפיל זיינער זאל זיך הערן. ס'איז אן אנדער, אן אנדער תפקיד אותיות המחשבה. איז על דרך זה די נשמה, די נשמה זוכט נישט ארייננעמען מגדיר זיין אלוקות אז אלוקות זאל זיין פארשטאנדיג צו איר לפי ערך זיין אירע כוחות, די נשמה זוכט נתדבק ווערן מיטן אייבערשטן ווי דער אייבערשטער איז העכער פון מציאות, ווי דער אייבערשטער איז העכער פון הגבלה, דאס איז די גאנצע מהות פון א נשמה, דערפאר ווערט א נשמה אנגערופן א מהלך, מען קען קיינמאל נישט מגדיר זיין וואס איז דער נשמה, און וואס באשטייט איר שייכות מיטן אייבערשטן, ס'איז נישטא אין וואס בדיוק באשטייט איר שייכות מיטן אייבערשטן, דער גאנצער מכוון פון א נשמה איז, ער זוכט אלעמאל דערהערן טיפער די פשיטות פון אייבערשטן, דאס זוכט די נשמה, דערהערן דער אייבערשטן ווי דער אייבערשטער איז אן לבושים. דערפאר ווערט די מהות הנשמה איז א מהלך. די מהות פון די נשמה איז זוכן נעמען דעם אייבערשטן נישט אין א געוויסער הגדרה, זוכן אלעמאל נתבטל ווערן פון מציאות, הערן מער דער פשיטות פון אייבערשטן, הערן מער דער העדר הגדרה פון אלוקות. דאס איז דער חילוק פון אותיות אין מהלכים. וואס אין עבודה בפועל מיינט דאס, דער אלטער רבי רעדט עס בהמשך המאמר, אין עבודה בפועל פון א אידן איז וואס ער וואס א איד האט, א איד האט בכח צו אלעמאל בייטן זיך אינגאנצן, לאמיר זאגן א מלאך מיכאל האט אלעמאל תנועה פון אהבה, דער נשמה האט אין זיך בכח, דער רבי האט עס גערעדט אסאך מאל דעם דעם אז א איד קען זיך אלעמאל זיך אוועקשטעלן, א מענטש קען זיך וועקן אינדערפרי צו אינמיטן טאג, א מענטש אפילו אז אין אנהייב טאג איז ער געווען עפעס נישט אזוי בהתעוררות, א מענטש קען אינמיטן טאג זיך אוועקשטעלן אין אן אנדער מעמד ומצב, קען זיך אוועקשטעלן אנדערש, א מענטש קען זיך מקיז זיין אוועקשטעלן אנדערש, דאס וואס די נשמה איז אין איר כאראקטער נישט דא קיין הגדרה, איז דער אלטער רבי רעדט עס ווייל דער עצם מהות הנשמה איז נישט א געוויסער ציור מוגדר, נישט א מציאות מוגדרת, דער גאנצער מציאות פון דער נשמה איז אז דער פשיטות פון אלוקות זאל ווערן קאנשענס, אז דער פשיטות פון אלוקות זאל זיך הערן, דער אין סוף פון אלוקות זאל זיך הערן, דערפאר איז די נשמה נישט קיין מוגדר'דיגע זאך. אין עבודה בפועל מיינט דאס אז א איד קען אלעמאל זיך אוועקשטעלן אין אן אנדער אופן אינגאנצן. ער דארף נישט זיין בהתאם צו זיין מציאות ווי ער איז געווען פריער. ארויסגיין פון זיין מציאות, ארויסגיין פון זיין באשטימטע מעמד ומצב, אין דעם באשטייט דער מהות פון אידן. אין דעם איז דא גילוי הנשמה. דאס וועט דער אלטער רבי מער בהמשך המאמר רעדן. דאס. איז דאס איז די פשט, דאס איז אויכעט, דאס איז אותיות החקיקה וואס איז דא אין די נשמה און אותיות הכתיבה. אותיות החקיקה אין די פשט דורך די אותיות זעה איך דעם שטיין אליין. דורך די אותיות איז נישטא עפעס א זאך אויסער דעם שטיין, איך זעה דעם שטיין אליין דורך די אותיות. הייסט איך זעה דער קדושת התורה אליין העכער ווי די קדושת התורה איז מלובש אין עפעס. ס'איז נישט מלובש אין עפעס, איך זעה די קדושה אליין. מה שאין כן אין תורה שבכתב איז דער קדושה מלובש אין אותיות. דער קלף איז מלובש אין דיו. אבער איך קען נישט נעמען די טהרה דער ריינער קלף אליין, דער ריינער ווייסקייט פון די קלף אליין. איז דאס דער חילוק פון מלאכים מיט נשמות, צי איך קען נעמען דער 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 ריינקייט פון אלוקות, די אלוקות איז מופשט פון א געוויסער התלבשות, אדער מלאכים וואס זיי נעמען אלוקות נאר ווי אלוקות איז בהתאם מיט זייער מציאות. לאמיר זען וואס דער אלטער רבי זאגט. כי דער אלטער רבי ברענגט אשר על זה נאמר ונהר יצא מעדן להשקות את הגן, ונהר זה הוא הנמשך ויוצא תמיד מעדן, הוא מקור החכמה, והולך ומתרחב עד שבא לידי השקות גן סדרים דאורייתא נקרא תורה שבכתב כנ"ל. אקעי. ועל כן נאמר בעובר הנהר ישבו אבותיכם מעולם. ס'הייסט אז וואו איז דער מקור פון אבותיכם פון אידן למעלה מבחינת נהר? למעלה מבחינת נהר, נהר איז שוין איז שוין ווי דער אלטער רבי זאגט איז שוין ווי דער ווי דער מחש ווי דער ווי דער אותיות ווערן נמשך פון דער מקור השכל, זיי ווערן שוין א מציאות פון אותיות, א אידנ'ס מקור איז בעבר הנהר ווי די מחשבה איז נאך דבוק צו דער מקור השכל. ומחשבה זו, אקעי דאס איז דער אלטער רבי, מחשבה זו יש בה גם כן ב' בחינות, כמאמר הכתוב כי לא מחשבותי מחשבותיכם לשון רבים. כי מחשבה תתאה מחיה את הדיבור, כי בלתי מחשבה אי אפשר לדבר, כמאמר רז"ל השמע לאזנך מה שאתה מוציא מפיך. אקעי דער אלטער רבי דאס איז נישט אזוי נוגע צו לאמיר גיין אויף בחינה השנית, ס'איז איינס צוויי דריי פיר פינף זעקס זיבן שורות פון דעם פון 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 די טאפ פון די טור, אבל בחינה השנית, די שורה הייבט זיך אן א מבין, אבל בחינה השנית בחינת מחשבה עילאה הדבוקה בעצם השכל. אז שאותיות ההם הם הנקראים חקוקים ואינם מהות בפני עצמם, וואס הייסט אינם מהות בפני עצמם? ס'איז נישט קיין ווערטער, ס'איז עניינים וואס דורך די קען זיך שפירן דעם הרגש הנפש אליין, דער שכל אליין. ועל כן, אה, על כן הנשמות נקראו מהלכין, כי יכול להתהלך בהרחבה. יכול להתהלך בהרחבה, להרחיב אהבתו ויראתו לה' יתברך מיום ליום יותר ויותר. עס איז א איד האט בכח, א איד וואס האט וואס וואס דער אלטער רבי זאגט עס אין א אין א א איד וואס ביי אים האט האט זיך ביי אים גילוי הנשמה, קען ער קען ער וואקסן פון טאג צו טאג קען ער וואקסן, א העכערע סארט דביקות שלא בערך ווי די דביקות איז געווען נעכטן. א איד וואס וואס האט גילוי הנשמה ער קען זיך עד בואו למקור חוצבה, תחילת המחשבה, הנקרא עבר הנהר, אשר שם, אשר גם שם לא ישקוט ולא ינוח, כי הולך ועורק כמאמר הכתוב מנהר יפתח, אלטער רבי זאגט אז ביי א אידן איז קיינמאל נישטא קיין הגבלה אין וויפיל ער קען זיך נתדבק ווערן צום אייבערשטן, וויפיל זיין ווייל זיין נשמה אליין, דער אייבערשטער'ס בלי גבול, דער אייבערשטער'ס פשיטות, דער גילוי פון דער אייבערשטער'ס פשיטות איז דאך אן א ברעג, די בלי גבול דרגות דארף צו דערהערן דעם אייבערשטענס בלי גבול, און דער נשמה איז דארף צו דערהערן דער ריינקייט די פשיטות פון אלוקות, איז נישטא קיין גבול אויף וויפיל די נשמה קען קען זיך דערהייבן. לאמיר זען וואס דאס סעיף ב' אין מקום ההילוך ועת ההילוך, דארט איז אינטערעסאנט, דער ארט דער ארט פון דעם גיין און דער צייט פאר דעם גיין. לכל אדם להיות מרחיב ומגדיל אהבתו להשם הוא בעת התפילה. אינטערעסאנט, דאס איז אויכעט, תפילה איז אויכעט דער ארט וואו א איד קען זיך, קען זיך, וואס הייסט, אין דער נוסח התפילה, אין די ווערטער, אין דעם, אין דעם ענין פון דאווענען, דאס איז דער, דאס איז דער ארט, דאס איז דער פלאץ וואו א איד קען זיך, קען זיך, קען זיך מגלה זיין דער ענין אין דער נשמה וואס די נשמה איז נישט מוגבל. ותפילת אבות תיקנום, אברהם יצחק ויעקב. אקעי, מ'האט נישט צופיל צייט, אבער דער ווארט איז אזוי, דער ענין אין דער נשמה, וואס דער נשמה איז נישט קיין מוגדר'דיגע זאך, דער נשמה איז ישות המחשבה, איז דאס, איז דאס באמת זייער א טיפער דרגה אין דער נשמה. דער נשמה ווי דער נשמה איז מלובש אין גוף, אזוי ווי דער איד דא למטה איז א גוף, איז, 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 מיר זענען, מיר זענען, מיר זענען מענטשן, פשוט מענטשן, א איד למטה איז א מענטש, וואס א מענטש איז א, א מענטש איז א געוויסער מוגדר'דיגער כאראקטער, דאס איז א מענטש, א מענטש איז א א נפש, א מענטש איז נישט פארבונדן מיט פשיטות פון אייבערשטן, א מענטש איז א, איז א, יעדער מענטש האט זיך זיין סטייל, האט זיך זיין כאראקטער, זיינע כוחות. דער, דער ענין אין דער נשמה, דער פשיטות פון דער נשמה, דאס וואס דער נשמה איז נישט קיין מוגדר'דיגע זאך, דאס וואס דער נשמה איז, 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 דער גאנצער מכוון פון די נשמה איז אז דער אייבערשטער'ס פשיטות זאל זיין קאנשענס, אז דער אייבערשטער'ס בלי גבול זאל זיך הערן, דאס איז זייער א טיפע מדריגה אין די נשמה ווייל דאס איז נישט מלובש אין דער מציאות פון די מענטשן, דאס איז נישט אינוועסטעד, דער מציאות פון די מענטשן איז דאך א דבר מוגדר, דאך א געוויסער כאראקטער, א געוויסער מציאות, אין דעם וואס איז מלובש אין דעם מציאות פון די מענטשן, וואס איז מלובש אין דעם מציאות איז אויכעט, די נשמה ווערט נתלבש אין גוף, אבער די נשמה וואס ווערט נתלבש אין גוף ווערט שוין, קריגט שוין א געוויסע הגדרה, דאס איז שוין על דרך ווי אותיות הדיבור לכאורה. דאס איז שוין נישט, דאס איז שוין נישט, דאס, א מענטש, א מענטש איז א מענטש, און דער נשמה איז מלובש אין דעם מענטשן, און דער נשמה גיט אריין אין דעם מענטשן געוויסע געפילן און געוויסע זאכן, אבער די געפילן וואס דער מענטש האט פון די נשמה, זענען שוין דברים מוגדרים. דער נשמה אליין איז נישט קיין מוגדר, אבער דער נשמה ווי דער גוף נעמט עס, ווי דער מענטש נעמט עס דא למטה, איז דאך לכאורה יא בהגדרה. איז דער אלטער רבי זאגט דער מקום ההילוך ועת ההילוך ווי קען דער מענטש דערגרייכן אז זאל זיך הערן ביי אים ביי א מענטשן דא למטה זיין דעם ענין די נשמה די נשמה איז נישט מוגבל דאס איז דווקא בשעת'ן דאווענען בשעת'ן דאווענען דורך דעם קען זיך א איד פארבינדן ווי די נשמה די נשמה איז העכער פון זיין מציאות. דער נשמה של דער דער דרגה אין נשמה איז אויך פארבונדן מיטן מענטשן אבער נישט פארבונדן מיטן מציאות פון דעם מענטשן דאס איז העכער פון זיין מציאות. דאווענען איז א צייט וואס א מענטש קען זיך דערהויבן צו דער מדריגה פון נשמה וואס איז העכער פון זיין מציאות. דער אלטער רבי רעדט ווי אין דאווענען, ווי אין דאווענען, דאס איז דער צייט אז די נשמה, אויף צו דערגרייכן צו דער צו דער העדר הגבלה פון דער נשמה. וואס איך מיין וואס דער אלטער רבי מיינט דא איז אז יעדער מענטש האט זיך זיין זיין מציאות, זיין כאראקטער, זיין, לאמיר זאגן א מענטש האט אהבת השם. א צדיק האט אהבת השם, און בשעת'ן דאווענען און דער צ ווען קען דער צדיק וואקסן? בכדי אז ער זאל וואקסן, ער זאל ארויסגיין פון זיין ציור, דארף ער דערגרייכן צו דער ארט אין זיך וואס איז נישט מוגדר אין זיין אייגענעם ציור. אלס מענטש איז דער צדיק אויך א מענטש, און דער צדיק האט האט זיך אויך זיין כאראקטער. בכדי אז ער זאל וואקסן, האבן עפעס אן אנדערע מדריגה פון אהבה, דארף ער עקסעסן, ווי מען זאגט, ער דארף דערגרייכן צו דער דער חלק פון דער נשמה וואס איז וואס איז מופשט, דער חלק פון דער נשמה וואס דארטן הערט זיך די פשיטות פון אייבערשטן, בשעת ער קומט אן צו דעם, קען ער וואקסן אין אן אנדער אופן פון אהבה, קען ער וואקסן גאר באופן אחר. ווען קען ער דערגרייכן דעם ענין? דאס איז דורכ'ן דאווענען, בשעת'ן דאווענען. דאס זאגט ער, זאגט ער אזוי, בעת התפילה וקודם התפילה פסוקי דזמרה וברכות אשר תיקנו לנו אנשי כנסת הגדולה על ידי אבות העולם, כמאמר רז"ל תפילת אבות תיקנו, ס'איז די כנסת אנשי כנסת הגדולה האבן מתקן געווען אזעלכע עניינים אין דאווענען וואס זענען פארבונדן. די ברכות, דער תוכן הברכה וואס איז דא אין דאווענען זענען פון די פון די שלשה אבות, תפילת אבות תיקנו אברהם יצחק ויעקב במידת גדולה גבורה ורחמים, כאשר כללו לנו חז"ל פסוקים המבארים גדולת הבורא יתברך וגדולתו אין חקר, אשר אין לו תחילה ואין לו תכלה אשר על ידי התבוננות זו יגדיל אהבתו להוויה יתברך. איז אותיות התפילות איז די אותיות וואס וואס דער אלטער רבי זאגט א מורא'דיגע זאך דא, די ברכות וואס שטייט אין דאווענען, די התבוננות וואס ברענגט זיך ארויס אין די אותיות התפילה, דאס זענען נישט אותיות אותיות התפילה, דאס איז נישט פון אותיות הדיבור. די התבוננות וואס איז דא אין דאווענען, דאס איז התבוננות'ן פון די, דאס איז נשמה התבוננות'ן. אנשי כנסת הגדולה האבן מסדר געווען אזעלכע ווערטער, אזעלכע ברכות, וואס שטאמען בעצם פון דער, פון א נשמה שטאמען זיי. זיי שטאמען באמת פון דעם נשמה וואס די, פון דער, נישט פון, נישט פון מלאכים. תפילת אבות תקנום, ס'איז תפילות איז פון בעבר הנהר ירשו אבותיכם, דער נוסח התפילה, ס'איז שווער צו פארשטיין, אלטער רבי זאגט אז דער נוסח התפילה, פון וואנעט שטאמט די ווערטער, דאס איז נישט קיין מסוימ'דיגע ווערטער, מסוימ'דיגע עניינים וואס אלוקות ווערט נתגלה דורך די נוסח פון תפילה אין א מוגדר'דיגע אופן. דער נוסח פון פסוקי דזמרה זענען אזעלכע פסוקים און אזעלכע ברכות וואס דאס איז פון אותיות המחשבה, דאס איז פון נשמה, דאס איז פון אבות, דאס איז פון אבותינו, דאס איז אזעלכע ווערטער וואס דורך וואס קומען פון די דערהערן, פון די פארשטאנדן פון די נשמה קומען זיי. פון דער בחינה פון די נשמה דורך דעם ווערט נתגלה דער פשיטות דער בלי גבול פון אייבערשטן. דאס איז אנדערע סארט ווערטער, דאס איז נישט קיין ווערטער פון מלאכים. פארשטייט אפילו פארשטייט וואס דער אלטער רבי זאגט, דער אלטער רבי זאגט א מורא'דיגע זאך, תפילת אבות תקנו מיינט אז ווי האבן אנשי כנסת הגדולה מתקן געווען די תפילה, וואס פאר א נוסח האבן זיי אוועקגעשטעלט, וואס פאר א ברכות האבן זיי געוועלט, אזעלכע ברכות וואס שטאמען פון מעבר הנהר ירשו אבותיכם, תפילת אבות תקנו, אזעלכע ווערטער אזא נוסח וואס שטאמט פון התבוננות פון רגשי הנשמה צו אלוקות, ס'איז הרגשים פון א נשמה וואס הערט דער פשיטות און דער בלי גבול פון אייבערשטן, נישט ווי א מלאך וואס ער נעמט אלוקות לפי ערך זיין השגה, די ווערטער פון דאווענען שטאמען, דאס איז ווערטער וואס ברענגט ארויס דעם בלי גבול פון אלוקות, נישט ווי אלוקות שטייט אין א ציור. דאס זאגט דער אלטער רבי דא. ס'איז שכללו לנו חז"ל פסוקים המבארים גדולת הבורא יתברך וגדולתו אין חקר, אזא גדולה, אשר אין לו תחילה ואין לו תכלה. אז איז דורכן מתבונן זיין אין די ווערטער פון דאווענען, מיט דעם פארבינדט זיך א אידן מיטן פשיטות פון אייבערשטן, יגדיל אהבתו להוויה יתברך. לכאורה, לכאורה פסוקי דזמרה איז פסוקים, לכאורה איז דאס תפילה, אלטער רבי זאגט ניין, אלטער רבי זאגט תפילות, דאס איז די פשט תפילת אבות תקנום, אז ס'איז נתתקן געווארן תפילות זענען מצד עבר הנהר ישבו אבותיכם פון פון אבותינו, וואס איז אלטער רבי זאגט פריער, פון אבותינו וואס וואס איז פון עבר, העכער פון פון נהר, פון אותיות המחשבה. איז די אותיות וואס איז דא אין תפילה, די נוסח התפילה פון אנשי כנסת הגדולה זענען אזעלכע ווערטער וואס ברענגען ארויס דעם גדולתו אין חקר. דאס איז דאס איז שוין א א א ענין פנימי וואס איז דא אין די נוסח התפילה, עס איז נישט נישט וואס מ'קען דאס זען בחיצוניות, עס איז א ענין פנימי וואס איז דא אין נוסח התפילה. סאו ובכן פסוקים המבארים גבורתו ויראתו יתברך היא מידת יצחק וכן יש פסוקים המבארים רחמנותו יתברך אשר אשר יקנת נחלת יעקב נחלה בלי מצרים בלי גבול. כי הרחמנות שורה ושאלה, דער אלטער רבי זאגט ווי נחלת יעקב רחמנות איז א ענין וואס איז וואס איז בלי גבול, כי הרחמנות דער אלטער רבי באמת איז מאריך אין דעם ענין, אבער איך וויל פשוט גיין מער ווי דער אלטער רבי רעדט דעם דעם. אין דעם צווייטן טור, דעם צווייטן עמוד. אותיות התפילה זענען. יא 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 תפילת אבות תקנום, וואס זאגט תפילת אבות תקנום? בעבר הנהר, דאס ברענגט אלטער רבי פריער. יא יא. לכאורה אותיות הדיבור. דאס שטאמט, דאס שטאמט פון די, פון אבותינו, תפילת אבות תקנום. ס'איז א ענין פנימי די אותיות, עס שטייט דא, שטייט דא, איך מיין דאס ברענגט זיך דאכט זיך אין נגלה, אז די אותיות וואס די די פסוקים שטייט לגבי לגבי שמונה עשרה שטייט זיכער אז מ'האט מלביש געווען, פסוקי דזמרה, אז מ'האט מלביש געווען, יעדער איד קען קען געפינען זיינע בקשות אין די אותיות. ס'איז אזעלכע אותיות וואס מיט די אותיות קען מען, ס'איז אותיות החקיקה, נישט נישט אזעלכע אותיות וואס זענען פארבונדן מיט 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 נישט מיט דעם חיצוניות'דיגן טייטש נאר פון די ווערטער, ס'איז אותיות וואס אין זיי איז פאראן נאך אסאך טיפער, פון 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 וואס איז נישט מוגבל לפי דער טייטש חיצוני פון די ווערטער. איז אז דער אלטער רבי זאגט דא אז די די אין פסוקים המבארים גדולתו יתברך, דאס איז פסוקים וואס ברענגען ארויס דעם גדולתו אין חקר, דאס ברענגען ארויס די פסוקים. ס'איז ווערטער וואס גיבן ארויס דעם דאס איז דער אייבערשטער נישט מוגבל, דאס איז דער מכוון פון די ווערטער. און אין דריי אופנים, סיי אין אופן פון אהבה, פארוואס אין אופן פון אהבה יראה און רחמנות? פארוואס תפילת אלע דריי אבות? ווייל דער ס'פאראן דער נשמה למעלה אותיות המחשבה וואס דארטן הערט זיך דער פשיטות ובלי גבול פון אייבערשטן. דער מכוון איז אז וואו זאל זיך ארויסברענגען דאס וואס דער נשמה איז פארבונדן מיטן בלי גבול פון אייבערשטן, אז די מידת אהבה פון א איד זאל זיך וואקסן, אז מיין ליבשאפט פון אייבערשטן זאל היינט זיין באין ערוך העכער ווי ס'איז געווען נעכטן. בשעת מען ארבעט איז מען גאר אן אנדער אופן לגבי ווי ס'איז געווען נעכטן, אין דעם ברענגט זיך ארויס ווי דער נשמה זוכט קלעטערן, זוכט פארבינדן העכער פון איר מציאות. ס'איז בשעת א מענטש איז מוגדר אין זיין אין זיין אין זיין מסוימ'דיגע געשטאלט, אין זיין כאראקטער, און ער נעמט אלוקות לפי ערך זיין ציור, נישט שייך ער זאל זיך בייטן, איך האב מיין מציאות, מיינע השגות, מיין פארשטאנד, און מער קען איך נישט גיין. בשעת א מענטש היינט האט ער ליב דעם אייבערשטן עפעס אין גאר אן אנדער אופן ווי ער האט ליב געהאט נעכטן, אן אנדער סארט אהבה. איז ער דאן נשתנה געווארן אינגאנצן. זיין ליבשאפט היינט איז אינגאנצן אן אנדער סארט געפיל ווי זיין ליבשאפט איז געווען נעכטן. איז דאס ברענגט זיך ארויס ווי באמיתית מהותו איז דער איז דער דער מענטש, דעם נפש וואס לעבט זיך דא איז נישט א נפש וואס איז וואס איז וואס איז א געוויסער געשטאלט. ס'איז א נפש וואס זוכט הערן דעם אייבערשטן אליין. דערפאר קען ער זיך בייטן. אז מארגן קען האבן אן אנדער, אינגאנצן אן אנדער דערהער אין אלוקות. דאס וואס א מענטש דא בשעת'ן דאווענען קען האבן אן אנדער דערהער, אן אנדער געפיל, אינגאנצן אן אנדערש געפיל ווי ער האט געהאט נעכטן, איז ווייל באמת מצד שורש הנשמה זוכט ער נישט מתפיס זיין אלוקות, האט ער נישט קיין באשטימטן געשטאלט וואס ער איז. דערפאר דריקט זיך דאס ארויס ביי א מענטשן אז זיין הרגשי אהבה קען זיך בייטן, קען זיך בייטן אינגאנצן. און. דער רבי האט אמאל גערעדט מיט מיט א יחידות, דער רבי האט געקאכט זיך מיט אז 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 אין תפילה, די עצם התפילה איז אן אזעלכע עצה וואס יעדער טאג קען א מענטש האבן אנדערע אנדערע געפילן אינגאנצן, נייע השגות אינגאנצן. עס האט עפעס א מעלה אין תפילה לגבי תורה, איך געדענק נישט פונקט דעם, אז די זעלבע עצת התפילה קען א מענטש האבן א חיות מחודשת יעדן טאג, אן אנדער חיות קען דאס ביי אים מעורר זיין יעדן טאג, ווייל בעצם דער דער די ווערטער פון תפילה זענען נישט קיין ווערטער מיט א תוכן מוגדר, ס'איז ווערטער וואס פארבינדט א אידן מיט מיט די אבות, מיט דעם מיט דעם ענין פון גדולתו יתברך הבלתי מוגבלת. דער אלטער רבי מאריך דא בשעת דער אלטער רבי דער אלטער רבי מאריך דא אן אריכות אויף ווי דער עיקר זאך ווי א מענטש גייט ארויס פון זיין מציאות איז דאס דורך דעם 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 מידה פון יעקב, מידה פון רחמנות. דער אלטער רבי רעדט דאס איז שוין א פרט אין דעם ענין ווי דורך דאווענען בייט זיך א מענטשן. אבער דער אלטער רבי רעדט דא ווייטער א. דער אלטער רבי זאגט אינטערעסאנטע זאך בעצם צו דעם, ער זאגט אין די שורה איינס צוויי דריי פיר, זאגט ועל כן, דער שורה הייבט זיך אן נפשי, דער זאגט ועל כן אמרו חזל אם לשון תחנונים, דער אלטער רבי טייטשט איצטער וואס ער זאגט אם בחוקותי תלכו, דער אייבערשטער בעט זיך בחוקותי תלכו, דער אלטער רבי טייטשט דא בחוקותי, בחוקותי איצטער מיינט דאווענען. צוקומען צו אותיות החקיקה, צוקומען צו דעם צו דעם פשיטות פון די נשמה. דער אלטער רבי זאגט דארט, וואס איז אם לשון תחנונים פירוש? דער אלטער רבי זאגט אן אינטערעסאנטער טייטש, הלוואי שיהיה הליכת האדם בתפילה הנתכונה לנו מאנשי כנסת הגדולה. דער אייבערשטער בעט זיך אז דער מענטש זאל גיין, זיין מהלך צו עבודת השם זאל זיין דורך די ווערטער פון דאווענען וואס אנשי כנסת הגדולה האבן מתקן געווען, ואין צריך לחפש הליכות אחרות, נישט זוכן אנדערע וועגן, כי היא טובה שבכולן והלוואי שיספק להם. דאס זאגט דער אלטער רבי. אין אותיות התפילה איז נישטא קיין הגבלה וויפיל א מענטש קען האבן אותיות התפילה, דאס איז נאר א באווארעניש וואס נאר א נשמה דארף האבן אזא באווארעניש. א מלאך איז איז ער מוגדר האט עס א מהלך, א נשמה וויבאלד די נשמה איז איז זאגט די נשמה איז דער אלטער רבי זאגט אתהלכה ברחבה האט אין זיך א ברייטקייט, ער איז נישט מוגדר ווי ער איז, א איד קען אמאל זוכן אנדערע דרכים, א איד א איד האט אין זיך א ברייט, וויבאלד א איד האט א נשמה איז א איד האט נישט קיין קיין ברעג וויפיל דרכים ער קען זוכן, נאר א איד קען זוכן אזויפיל דרכים אן פון אלע זייטן, איז דער פסוק בעט זיך ביי בעט זיך זאלסט גיין. און דו מיינסט אז די תפילה פון אנשי כנסת הגדולה איז עפעס א דבר מוגבל, עפעס די זעלבע ווערטער, און מיט די ווערטער, מיט דעם, מיט דעם קענסטו קומען צו די, צו די בחוקותי תלכו, מיט דעם קענסטו צוקומען צו די בלי גבול פון דיין נשמה. זאלסט נישט מיינען אז עס איז נישט גענוג די ווערטער פאר דיר, עפעס טרוקען, איך קען נישט, איך ווייס שוין וואס דא שטייט, איך זוך עפעס מער, מער אנדערע, דער אלטער רבי זאגט ניין, אין די ווערטער איז אלץ פאראן, דער אייבערשטער בעט זיך, אין די ווערטער איז אלץ פאראן. און הלוואי שיספק לכם, און הלוואי זאלט איר טאקע דערגיין צו די בלי גבול וואס געפינט זיך אין די ווערטער. ס'איז א אינטערעסאנטער טייטש. הלוואי שיהיה הליכת אדם בתפילה הנתכונה לנו מאנשי כנסת הגדולה, ואין צריך לחפש הליכות אחרות, כי טובה שבכולן והלוואי שיספק להם. אז יא יא דער איז הלוואי הלוואי דיס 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 יו שוד בי עיבל טו יוז דעט. דער אלטער רבי איז סעינג דעט מ'זאל קוקן אביסל אין די פנימיות אוו דאווענינג, אין די חיצוניות איט לוקס איט לוקס פאר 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 אדער וועיס. סאו דערס נאטינג מאר טו לוק פאר, אלץ עווריטינג איז היער, ענד איווען אלץ אלץ געפינט זיך דא. איז כי טובה שבכולן והלוואי שיספק להם. א איד זוכט ער איז א איד איז א איד האט נישט ליב צמצום ער זוכט עפעס דער אלטער רבי זאגט אז דער תפילה איז די ברייטסטע ס'איז נישטא מער ברייטער פון דעם פון דעם וואס שטייט וואס איז דא אין די ווערטער ס'איז נישטא גרעסער היא טובה שבכולן ס'איז נישטא קיין בעסערע נישטא קיין בעסערע ווערטער נישטא קיין בעסערע עניינים אלע השגות אין גדולת השם קענסטו האבן אין נוסח התפילה פון אנשי כנסת הגדולה. מער דארפסטו נישט האבן. אלע טיפע, די טיפסטע זאכן, אלץ איז, אלץ שטייט דא אין די נוסח התפילה. אין די ווערטער איז אלץ דא. צו קענען, צו קענען זי, יא. יא. זאגט גראדע אין ל"ג בעומר'דיגע מאמר, דער רבי זאגט דארטן אז אז אלע כוונות פון פירוש המילות וואס ברענגט זיך אין חסידישע ספרים, קבלה און חסידישע ספרים, קען מען זיי אלץ זען פון דעם פון דעם פירוש ווי דאס איז על פי פשוטו. ס'איז דער פירוש הפשוט פון די ווערטער, אין די פירוש הפשוט פון די ווערטער קען מען, אין דעם אין דעם פשוט'ן אפטייטש פון די ווערטער פון דאווענען, קען מען דורך דורך זיי זען די טיפסטע כוונות פון פון וואס איז דא אין קבלה און כתבי אריז"ל וואס איז דא אין קבלה. ס'איז נישט צוויי באזונדערע טייטשן. אין דעם טייטש פון טוב השם לכל על פי פשוטו, דער אייבערשטער איז גוט צו אלעמען, אין דער ווארט גוט צו אלעמען, נישט געזען די דוגמא, זאג סתם א, זאג טוב השם לכל, זאג אז דער אייבערשטער איז גוט צו אלעמען, דאס איז לכל, א מענטש קען, וואס איז דער לכל איז כולל, כ'ווייס, פון די העכסטע ביז די נידריגסטע, און דער זעלבער טוב וואס איז פאר דער העכסטע איז די זעלבער טוב פון די נידריגסטע, דאס איז שוין א געוויסער תנועה פון בלי גבול, אז דער זעלבער טוב, דעם זעלבן גוטס, איז פאר לכל בשווה. איך האב נישט געזען, איך זאג נאר א דוגמא בעלמא, אז אין דעם פשוט'ן אפטייטש פון טוב השם לכל האט מען דעם גרעסטן סודות, מען דארף נישט עפעס זוכן אנדערע טייטשן. אין דעם פשוט'ן פירוש המילות קען קען א איד געפינען א חיות מחודשת יעדן טאג, קען א איד געפינען עפעס א א א מחודש'דיגע לעבן. איז דאס שוין נאך פירושים, אין די ווערטער גופא קען מען דערגראבן מער און מער, און א איד קען פון דעם אליין זיך נתעורר ווערן מיט חיות מחודשת, זיך אליין, דערציילט דער געווען א איד דער חסידישער רבי שמואל דוד רייטשיק, איז ער פלעגט גיין אלס פלעגט גיין קלייבן געלט, איז איינער אין ניו דזשערסי רבי ישראל גארדאן, איז ער דערציילט אז ער איז געווען א אינגל, האט געלעבט, זיין טאטע איז געווען א שליח אין מעיפל, ניו דזשערסי דאכט זיך. מעיפל, סאו דער רבי שמואל דוד איז געגאנגען קלייבן געלט אמאל אין ניו דזשערסי. קומט קלייבן איז ער אנגעקלאפט ביי רבי יוחנן דארף ער האבן ערגעץ וואו צו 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 אכסניא איז ער געגאנגען צו רבי צו רבי יוחנן גארדאן אין שטוב זאגט ער קען איך דא איבערשלאפן דעם נאכט איך בין דא קלייבן געלט א שדר האט ער אים געזאגט יא פונקט זיין זון ער האט געהאט צוויי זין רבי יוחנן גארדאן רבי שלום בער גארדאן רבי ישראל גארדאן פונקט רבי שלום בער גארדאן איז געווען אין ישיבה דער עלטערער זון זיינער געווען אין ישיבה האט ער איז אין דער זון זיינעס צימער אין רבי ישראל גארדאן'ס צימער איז דא א ליידיגער בעט. קענסטו דארטן, קענסט דארטן, קענסט דארטן, איז איז רבי ישראל גארדאן געזאגט אז ער איז געגאנגען אין ניין אזייגער איז ער געגאנגען שלאפן, און רבי שמואל דוד איז אריין אין צימער און ער איז נאך געווען אויף, ער איז געווען דער אינגל ער איז נאך געווען אויף און רבי שמואל דוד איז אריינגעגאנגען אין צימער אויף צו אנהייבן מכין זיין אויף גיין שלאפן, און ער האט געהערט ווי ער הייבט אן זאגן קריאת שמע, ער האט זיך אוועקגעזעצט מיט א סידור און האט אנגעהויבן אזוי טראכטן אביסל און געזאגט, זאגט רבונו של עולם, זאגט רבונו של עולם, טראכט אפאר מינוט און זאגט נאכאמאל רבונו של עולם. נאכאמאל געטראכט אפאר מינוט נאכאמאל רבונו של עולם. זאגט ער האט זיך איינגעשלאפן און נאך עפעס א האלבע שעה ווייטער האט ער אים נאך אלץ געהערט ווי ער זאגט רבונו של עולם. די פאר די אז מען הערט דער אייבערשטער דער רבונו של עולם. ס'איז אויך נישט עפעס א ס'איז אליין נישט קיין פשוטע ווארט. דער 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 רבון דער באלעבאס פון גאנץ וועלט. א מענטש הערט עפעס אמאל א פשוטע ווארט דער אייבערשטער דער באלעבאס פון גאנץ וועלט. א מענטש קען דאס אמאל דערהערן, ס'האט אין זיך א גאנץ אן אנדער. קען האבן אן אנדער אן אנדער געפיל, ס'איז א חיות מחודשת, ס'איז א פשוטע ווארט אבער דער ווארט האט אין זיך א א אזא שטארקייט וואס קען אמאל, ס'איז וואס דער אלטער רבי זאגט, אין די פשוטע ווערטער אמאל קען א איד נתחדש ווערן מיט אן מיט אן אנדער חיות, אן אנדער. יא דאס איז שוין אקעי. דער המשך המאמר רעדט דער אלטער רבי אז ס'איז נישט גענוג דאווענען, אבער אקעי. אז דארף האבן דווקא מעשה המצוות. אקעי, דאס איז שוין, אפשר נעקסטע וואך וועט מען ממשיך זיין. אקעי.